ja nüüd mul on siit või moos nendest TikTokidest ja me ei vaata neid, mul on pohui ja me vaatame õhkareid. Sest kui mul juba vererõhk liigub, eks ole, siis ma arvan, et nüüd on õige aeg. Ja see hakkab piita siin 26, 25, ütleme, ja lõpeb siin 1.13, nii et see on tund aega põhimõtteliselt. Nii et lendame. Kusjuures Heinar Rustav on figureerinud YouTube'i kanalil ka kommentaatorina ja see inimene on ma olen täiesti veendunud, et ta on vaimselt haige. Ma olen toon juua. Rustavil on nagu põhjus, miks ta on selline, aga Ardi ja Valli koha pealt siis ei tea. Inetu. Aga rääkides siis inetutest asjadest siis oli selline asi, et meie viimane tavasaade me rääkisime Kris Istoprotsent Kärnerist ja sellest, kus ta tegi nalja. Nalja sisu oli see, et kui tal oleks 10-aastane efektiivne poeg, siis ta õpetaks teda pederasti kiusama ja siis ta poeg oleks kurb, et ta holokaustist ilma jäi ja seal oli veel igasugust träni. Ja siis visati Kris peale seda sitta, lõpuks visati ta Isamaa fraktsioonist välja ja öeldi, et ole hea, uks on seal, hakka astuma. Ja sellest me rääkisime Patreonis. Muide. Seega, kui teid huvitab, mis me selle kohta arvame, siis sõitke Patreoni. Käib Patreoni! Ja siis siin paar päeva tagasi ma avastasin sellise YouTube'i kanal nagu Isto vaatab ja vaatasin, et ta oli nagu siis oma selles streamis siis meie seda saadet vaadanud, seda siis tavasaadet, mitte siis Patreoni. Ja ta ei olnud minuga rahul. Te võite mulle oma Patreoni ka anda tasuta, kui ma võin neid vaadata. Selles suhtes, kui te annate loa muidugi. Ma võin vaadata hea meelega ja kommenteerida, aga ma saan aru, et see on paywalli taga, nii et ei ole väga loogiline. Seal ja siis tema ütles seda. Ma ütlen kohe ära, et esiteks ma ise ei näe, et ma kedagi ründan. Ma seisan siiamaani tasuta emo eest kuni 19-aastastele, mis Tartus me ka suutsime läbi pushida. See alles, siiamaani seisan selle eest 100%. Nüüd, tulles vähemuste juurde, ma olen alates KOV-i valimiskampaania algusest saati olen öelnud, et ma ei toeta vähemusi. Mul on olemas selle kohta ka. Ma ei ole isegi seda KOV-i, see oli KOV-ist, aga kui keegi enne KOV-valimisi ei teadnud, et ma ei toeta vähemusi, ma ei tea, mida vittu te siin viimased 9 aastat vaadanud olete. Videod nii Facebookis kui ka TikTokis, minge ja vaadake, kui te vähegi huvi on selle kohta. Ja ma arvan, et kõik inimesed, kes mind on viimased 9 aastat jälginud ka sotsiaalmeediast, teavad täpselt samamoodi, et ma ei toeta neid. Riivna. Kõik. Ma ei toeta. Kõik. Et ma ei tea, kuidas on võimalik tuua mingi orientatsioon, mingisugune ja panna see kuidagi mingi emo konteksti. Miks see vajalik on? Miks me peame rääkima, et kes kellega magab? Kui inimesel on tal on mingi käsi otsast ära, ta vajab meditsiinilist abi ja siis mingi vend toob teema üles, et kuuled, et aga ta äkki on homo, et sa just nagu võitlesid tema. Mida sa ajad? Mida sa ajad? Miks see oluline? See ei olegi oluline. No siinkohal ma ütlen kohe ära, et nii, see oli siis, mida sa ajad oli siis minu kohta, sest et mina ühendasin siis see oli väga rumal teik minu meelest tema poolt siiamaani. Et ma loodan, et nagu Kris saab aru. Et nagu need, kes emosse lähevad, võid küll teise orientatsiooniga. Nii, aga täiesti lambi teik. Mida siis tegelikult mina oma mõttearenduse jooksul küsisin, et kas Kris mõtles selle peale, et kui ta kuni 19-aastaseid noori kaitses emose raha maksmise eest, siis kas ta ka mõtles, et ta võitles noorte ja laste eest, kes ei ole sama orientatsiooniga nagu tema? Vastan uuesti. Ei mõelnud, sellepärast, et see ei ole oluline, kui me räägime emost. Me räägime meditsiinilisest abist, erakorralisest meditsiinilisest abist ja seal ei ole oluline, kas ta saab kodus taha või ei saa. See on täiesti ebaoluline. See oli minu küsimus siis enne seda, kui Kris mulle vastas. Tema vastusest praegu ma sain aru... Aga see ei tähenda, et ma toetaks seda. Saad aru? Seda taha saamist siis. Et ta mõtles selle peale, punkt. Et nagu, et ma sain vastuse. Aitäh vastuse eest. Ja see on see sama, mida ma ka sina. Selge, ma olen vaimuega. Aga see mida ma ka mina ütlesin on nagu see, et ma arvan, et tal ongi nii, et kõigile võrdselt emo vahet ei ole ja see, kas nad on vähemused või mitte, on nagu peale seda. Just, nii ongi. Põhimõtteliselt see on see, kuidas mina... Ja ka absoluutselt, et ma ütlengi, ma ütlen aitäh, Kris.
ühiskond peab toimima ka siis ja linnad peavad saama valitsetud ja riik peab toimima ka siis, kui seal on vähemused sees. See ei tähenda, et neid tuleb kogu aeg, ma ei tea, toetada või nende eest spetsiifiliselt peab seisma. Ei, et kõigepealt me oleme ikkagi inimesed, eks ole. Ta selle vastuse mandis, on ju, et minu hüpoteetilisele nii, jätkame. Mõttele. Aga ma tahaks laiendada oma mõtet, eks ole, ja tegelikult küsin nagu Krisilt uue küsimuse, millele ma tahan, et Kris vastaks, sest ma tean, et ta vaatab seda. Ja ma palun, et ta kuulaks selle hüpoteetilise jutu tegelikult kõigepealt ära. Et ta kuulaks selle jutu ära, mis ma räägin, ja siis pärast siis võtab selle kokku ja siis... Ühesõnaga, ma ei tohi enne rääkida, kui ta on ära rääkinud. Kas nõustub või ei nõustu, see pole vahet. Et minu esimene küsimus on see, et kellele see pederastide kiusamise nali oli kasulik? Kas keegi saa sellest kasu? Et just ma räägin sellest samast 10-aastasest Krisi fiktiivsest lapsest, keda ta õpetaks pederasti kiusama. Ja nüüd ma hakkan siis seda pilti maalima. Et let's play a game. Ja ütleme, et ongi, Krisil on 10-aastane poeg. Samasugune siukene armas väike Jan Uuspõllu näoga, kes on papa poolt kodus ilusasti vähemusi mitte sallima õpetatud. Oota, aga üks küsimus vahele, et miks sa kiusad mind? Miks sa praegu kiusad mind? Miks sa teed minu näo üle nalja ja selle üle, milline minu tulevane lapse nägu on? Miks sa kiusad? Et nagu, või sa tegid nalja? No võib-olla sa tegid nalja. Okei, võib-olla sa tegid nalja. Okei, jätkame. Nii, täiesti normaalne, konservatiivne laps on ju. Nii. Krisi poja on siis umbes 3. või 4. klassis. Kui sa oled 10-aastane, ma ei tea umbes, teeme näo siis. Ja tal on klassivend, kelle nimi on Peeter. Aga Peetrile meeldib Timari. Peeter on samamoodi tamasugune 10-aastane poiss ja ta sündis teistsuguse seksuaalse sättumise. Kes see talle meeldib? Timari või? Peeter ei käi ringi toas või seal klassiruumis, et homodele eriõigusi või midagi. Ei, ta ei nõua mingeid õigusi. Talle lihtsalt meeldib Timari. That's it, kõik. Teised väikesed nagamannid on märganud, et Peeter rietub võib-olla natuke teistmoodi, veits moekamalt näiteks, on ju. Ja vaatab vahepeal Timarit selliste... Moekamalt. armunud silmadega. Aga Krisi poeg hakkab teda kutsuma pederastiks. Nii. Peeter tõrjutaksime seltskonnast välja, seda on natuke teistsugune, vaata. Peetrit tõugatakse, siis visatakse Peetri kott aknast alla, siis pommitakse talt söögiraha välja, sest ma arvan, et pederastid võiks ju ainult munni süüa või midagi taolist. Mingi põhjus võiks olla seal sellel. Jesus Christ, okei. Ma räägin sellest, et mis, nagu ma jätkan. Ühel hetkel Krisi fiktiivne poeg... Peeter appi. Aga see on ju kiusamine. Ma räägin seda, mis Peetriga tehakse praegu. Ühel hetkel Krisi fiktiivne poeg, väikene Jan Uuspõllu näoga poiss ja tema sõbrad annavad väikesele... Ma igaks juhuks ütlen, et nüüd ta ütles juba 2 korda, et see on Jan Uuspõllu näoga poiss. Et nüüd nagu joonistub juba välja korduv faktor. Igaks juhuks nagu mainin juba ära. Aga vaatame edasi. Peetrile peksa, sest ta on teise seksuaalse sättumusega. Nii, nüüd ma toon selle sama küsimuse juurde. Kellele sellest kasu sünnib? Kas Peetrile? Kas Peeter hakkab heteroks? Kas Peetril on kohe, kuule, ma sain peksa, mul enam Timari ei meeldi. Ma isiklikult arvan, et mitte. Ma usun, et seal tulevad hingehaavad, eks ole, trauma on ju, ja tegelikult seal on ka suure võimalus tulevikus minna hoopis teise äärmusesse on ju. Või hakkab Timari ennast, või Timari, vaene Peeter hakkab ennast vigastama on ju, tunneb, et ta ei ole piisav. Ja seda sellepärast, et talle lihtsalt meeldis Timari. Peetrile lihtsalt meeldis Timari. That's it. See on tema fucking kuritegu. Ja Krisi fiktiivne poeg, mis kasu tema sellest saab? Et elab oma hirme siis teiste peal välja või ebakindlust või vihkamist või? Et kas temast nagu siis kasvab kuidagi parem inimene, et ta pederasti kiusab ja võib-olla peksa andis, on ju. Et ka tema võib teise äärmusesse joosta, on ju. Et see on nagu... Ja see on nagu see lugu, mis tegelikult võib juhtuda, kui kasvatatakse kodus mingisugust asja nagu vihkama, vaata. Ja siis üks küsimus Krisile veel, et kas mitte ei oleks kõige lihtsam nagu kasvatada mingi tolerant inimene, kes ei kasuta vaimset ega füüsilist vägivalda. Et Kris on ju suur rahvusriigisõber. Et kuidas meeslastena saame paremaks, kui me kasvatame teineteist vihkama lihtsalt sellepärast, kellelegi meeldib teine asi, on ju?
või teine samast soost inimene, mida iganes. Ja siis Chris ütles sellele minule vastuse, et mis vahet seal on, mis seksuaalne sättumus on, kui käsi on otsast. Just, sellel hetkel ei olegi vahet seal on, mis seksuaalne sättumus inimesel üldse on. Väga suur vahe on. Küsimärk. Ja okay. Et selles mõttes, et ma arvan, et Chris Kärner ei pea pooldama vähemusi. No, keegi ei ole nõudnud seda, aga samas ta ei peaks ka nagu tegelikult ründama neid. See on nagu minu selline väikene teik sellest, et kas ma nüüd saan vastata? Selles, et nagu, kuidas me saame olla ühe käega, et me pooldame, et kõigil on õigus saada nagu EMOs kuradima tasuta noortel ja lastel on, aga samas nagu siis selle loogika järgi õpetada kedagi nagu kiusama teistsuguseid inimesi, kes võivad olla need inimesed, tänu kellele see teistsugune väike laps läheb EMOsse. Et see kuidagi, mina ütles, ta võiks nagu tegeleda siis päriselt nagu, et tavai, Chris ongi nagu see mees, kes kaitseb... Ühesõnaga, tundub, et ma nüüd võin vastata, sest ta läheb juba mingi 6. teema juurde edasi. Ühesõnaga, alustame päris algusest, on ju. Et päris algus üleüldiselt rääkides, on ju. Kui ma sellele vastan just kui nagu päriselt vastan, siis sellisel juhul ma justkui nõustun, et ma ei teinud nalja. On ju? Et ma õpetan oma poja, ma ei tea, mingis kuradi 3. klassis mingeid vähemusi kiusama. Ma arvan, et selleks ei ole vajadust seal kuskil 3. klassis. Ma arvan, et võib seda ka EKRE kuskil tõrviku rongkäigul teha karjudes, see on Rooma tervitus. Ei, okei. Ma natukene võib-olla lähen liiga kaugele oma naljadega. Igatahes. Alustame päris algusest. Nagu ma aru saan, siis küsimuseks oli, et kellele on see kasulik, oli vist, on ju? Mõttele. Aga ma tahaks laiendada oma mõtet, eks ole, see pederastide kiusamise. Et kellele see on kasulik? Mis pederastide kiusamine või? No selles suhtes, et seda võib küsida või nagu, ma ei taha nagu vaadata nagu ajas tagasi, aina. Aga nagu just kui me vaatame nagu ajas tagasi, siis see nagu, tead, ma igaks juhuks ei ütle. No tead, ma ütlen ka. Ma ikka ei ütle. Ma ikka ütlen. Ma ei tea, kas see on nalja tegemise koht või ei ole nagu. Ma ei tea, kes ma nüüd täna olema pean. Kas ma pean vastama poliitiliselt või? Ma olen normaalne inimene täna, eks ole. Ma olen Chris Kärner. Ma arvan, et suht pohhui nagu. Et kellele see hea on, see pederastide kiusamine või? Ma arvan, et ei tea, see ei olegi kellelegi nagu otseselt hea. Nii. Ma ei saa öelda, et see oleks mingi ühiskonnale mingi jube hea, kui me kiusama pederaste iseenesest. Et, aga ma võin mürki võtta, et kui inimesed saavad, kui me jätame selle pederastide teema korra nagu kõrvale, just kui on ju. Ma ei tea, ma igaks juhuks tahaks nagu öelda seda ka, et viimasel ajal mingil põhjusel on just nimelt liberaalid on need, kes toovad homoseksuaalsust ülesse. Pange tähele, et mina rääkisin vähemustest, on ju. Aga ei, siin tuleb ikkagi liberaalselt poolelt samamoodi ju see Kiisler hakkas ka mingit homo teemat ajama. Et kui te tahate nagu päriselt Chris Kärneri vastust homo küsimuses või pederastia küsimuses, siis miks? Ja ma ütlesin ka seal Vilja Kiisleris, et kuidas oli, et ta küsis mult, et kui sinu poeg oleks pede või homoseksuaal või kuda iganes see küsimus üles oli ehitatud, siis ma ütlesin, ma tunneks isana, et ma olen läbi kukkunud. Ja lubage, ma selgitan, miks ma oleks läbi kukkunud. Sellepärast, et kes meist isana või ka emana ei tunneks, et nad on läbi kukkunud, kui nemad ei saa lapsi. Kas teie ei taha, et teie lastel oleksid järeltulijad? Muidugi tahate. Kes meist ei tahaks? See on ju loogiline. Või ei ole või? Või sa oled mingi, et ei, mina teen järeltulijad, aga ma loodan, et nemad ei tee. Mis asja?
muidugi sa tunned sitasti ennast ju vanaisana, et mida vittu, miks mu poeg ei tee lapsi, miks mu tütar ei sünnita, muidugi ju. See on ju vittu loogiline. Muidugi ma tunneks ennast ju kuradi isana läbi kukkunud, et minust ei saa mitte kunagi näiteks, ma ei tea, vanaisa või. Muidugi ju. See on ju fucking loogiline. Et me ei räägi siin ju antud juhul, et me peame kõik homod ära tapma. Ma ei ole seda mitte kunagi päriselt ju rääkinud. Jaa, okei, ma teen mingi pulli peabki tegema. Nagu. See on normaalne. Aga nagu, kas me peame nagu mingi ühiskonnana hoidma neid just kui pedestaalil ja tekitama olukordi, kus nad on tähtsamad kui tavainimesed samal ajal? Ei pea. Kas me peame läbi MTÜ-de, kohalike omavalitsuste, kas me peame neile andma raha, et nad läbi oma MTÜ-dega korraldaks selliseid asju, nagu nad korraldavad kuskil Tallinnas, Tartus, kuskil kuradi Raekoja platsis? Ei pea ju. Miks? Selle raha me võiks panna kuhu iganes. Ühistransporti, mis on täna problemaatiline, Tallinnas on halvasti, Tartus on halvasti, nii. Aga miks me ei tee seda? Kõigil oleks parem. Vahet ei ole, kas sa oled pederast või sa oled hetero või sa oled kuradi, ma ei tea, mingi see terjan või mis iganes, see, kes kuradi kassi kõrvadega mööda linna ringi jookseb. Kõigil oleks ju parem. You know? Okei, furri, jah? Noh. Moodi veits moekamalt näiteks on ju. Aga see mingi küsimus, et mingi, ma ei tea, et kui su poeg kiusaks, noh. Jaa, ta kiusab, nii. Ütlen, et jõu, türa ära kiusa vaata, et las ta olla pederast, kui ta tahab olla. Nii kaua, kui nende sind ei käpi, türa lõuga ei anna, said. Sain. Kõik. Korras. Tehtud. Selle Peetrile peksa saab. Loogika järgi. Või nagu ennast siin keegi nagu küsis nagu hästi pahaselt minna poole. Kui ta nagu peab. See eeskuju, kes räägib, et lastel on ju samas nii, nagu ründama neid. Vahet seal on, mis seksuaalne sättumus on, kui käsi on otsast. Seal ei olegi vahet. Mis vahet seal on, mis seksuaalne sättumus inimesel üldse on? Siin on väga suur vahe, sellepärast, et mina olen rahvuslane. Ja türa meil ei ole seda rahvust. Varsti. Saate aru, 20 aasta pärast on üle 200 000 eestlase vähem. 45 aasta pärast väidetavalt oleme me vähemus omas riigis. Te räägite mulle, et mis vahet seal on? Seal on väga suur vahe. Ja vittu, ja siis tulevad siuksed vennad, ütlevad mulle, türa, sa oled rahvuslane, sa peaksid ikkagi olema ikkagi. Mida sa ajad, noh? Sorry, aga türa, ma lähen tilti päriselt ka. See on nagu nii räige pask, noh. Ma saan aru, et te olete liberaalid, teil on mingid omad, mingid, mingi nations without borders ja mingid siuksed asjad. See on nagu cool and shit, aga see ei ole elu, see ei saa mitte kunagi olema, see on pask, sorry, noh. Ma ei nõustu sellega. Meil on Eesti riik, meil on Eesti vabariik, meie kuradi vanaisad, vanaisad kuradi võitlesid selle eest. Minu pere on viidud türa nahui Siberisse selle pasa pärast ja ma eeldan, et enamus teie pered samamoodi ja me täna vaatame mingi, mis seal türa vahet on, see on väga suur vahe, see on väga oluline. Nagu mida te ajate? Sorry, aga ma ei saa nõustuda sellega lihtsalt. Et seal ei ole vahet, mis seksuaalsus kellegil on. Ja siinkohal ma toon ka välja selle, et minu teik ongi see, et on ainult 2 sugu, on mees ja on naine, eks ole. Kõik, rohkem sugusid ei ole, ülejäänud on seksuaalsused, on lihtsalt mingisugune külgetõmme, siis on mehel naise poole, naisel mehe poole, siis mees mehe peale ja siis kuradi naine naise peale. See, et mingi, et ei, mina olen mingi G-seksuaalsus, no mida iganes see ka ei tähenda, see mingi sorry, aga see on mingisugune pask kuskilt Redditist võetud ja siis on mingi, nüüd ma usun seda. No, sorry, aga mina ei võta seda tõe pähe lihtsalt, aga jätkame. Aga rääkides siis inetutest asjadest siis oli selline asi, et meie viimane tavasaade me rääkisime Chris Istoprotsent Kärnerist. Oota nii, me olime kuskil. Saada nagu EMOs kuradi kui ta nagu peaks sellise otsuse või nagu ennast sinna poole suundama, türada audients sööb ta elusast peast ära. Seal on väga suur osa. Oota, meil midagi ei puudu. Lastel on, aga samas nagu siis selle loogika järgi õpetada kedagi nagu kiusama teistsugused inimesi, kes võivad olla need inimesed. Ja ma igaks juhuks ütlen veel, türa, see oli nali nagu. Türa, nagu, kas nad ei taha sellest aru saada või ma ei tea, mis neil häda on. Nagu sa kujuta ette ja ma tean, ma tegelikult olen selle ühe korra üle vaatan või nagu ma ei vaatanud seda videot, aga ma kuulasin mingi pooleldi, ma olin tatoveerija juures ja siis mul lihtsalt oli see kuskil siin rinna peal, siis ma natukene nagu kuulasin.
nagu ma klõpsisin läbi seda. Nad pärast räägivad ka sellest teemast. Nagu... Vahet seal on, mis seksuaalselt ründama neid. Loogika järgi õpetada kedagi nagu kiusama teistsugused inimesi, kes võivad olla need inimesed, tänu kellele see teistsugused räägib, et kiusamine ei ole okei näiteks. Ja kuigi tänane reform on pigem parempoolne, aga siiski. Kaitseme lapsi ja noori peresid, tavai. Ma ei tea. Või kui raske see saaks nagu olla? Ma teengi seda täna. Mina jään seda kuulates selle peale mõtlema, et huvitav, kui ta nagu peaks sellise otsuse või nagu ennast sinna poole suundama, türada audients. Ma olengi seal kogu aeg olnud minu meelest. Seal on väga suur osa, kes on nii a bunch of fucking sycophants, kes on lihtsalt... Selles suhtes, et nagu mina seisangi noorte eest ja noorte perede eest. Ma ise tahan ka ju, ma ise tunnen, et ma olen ikkagi noor, kuigi ma lähenen 30-le. Ja enamus teist on samamoodi noored ja mis meie tulevik on? Meie tulevik on see, et meil on vaja leida endale naine, kellel veel ei ole leitud. Meil on vaja jätkata sugu, ehk siis teha lapsi ja meil on vaja oma kodu, on ju? Meil kõigil on vaja oma kodu. Mida see tähendab, on ju? See tähendab seda, et me peame tegelema selgelt perepoliitikaga ja selleks, et perepoliitikaga tegeleda, see tähendab seda, et ainult sellest, et meil on sünnitoetus Tallinnas 1000 eurot, sellega ei ole mitte sittagi teha. Ja see tähendabki seda, et tuleb teha mingisugused maksusoodustused, sest tänane maailm on nii kallis. Et ma lootsin, et Kiisler küsib mult, et miks sa oled kõva konservatiiv? Miks sa endale ei tee siis lapsi, kui sa nii konservatiivne on? No tule sellepärast ei teegi, et ma ei tunne ennast majanduslikult hästi. Tõsina, no ei tunne. Miks sa ei tee, türa? Sellepärast ei teegi. Mis ma teen, türa Tartus, ma teen selle lapse, sünnitoetus on 3 sotti. Sünnitoetus 3 sotti ja siis türa 150 € kuus on lasteaia koht. Mida sa ajad mulle? Mille eest teile 500 € eest siin linnavolikogus või? Või selle 1000 € eest kuskil seal, mis ma teen oma kuradi turundust või? Mille eest? Mida te räägite? Türa, kui ma maksaks veel mingi tüüri ka, mul oleks vab see putt siis. Sorry, aga see korter, kus ma elan, kui see ei oleks minu oma, saate aru, et ma maksaks selle eest 5-6 sotti maksaks üüri ja veel teised 2-3 sotti ma maksaks veel kommunaali otsa. Saate aru, maksimum sisuliselt 9 sotti kuus. Kuhu ma need lapsed teen? Kuhu kohta? See tähendab seda, et selleks, et türa meiesugused noored saaksid ka kuradi endale päris oma kodu, see tähendab seda, et kohalikud omavalitsused peavad tekitama mingisuguse süsteemi, kus nad näiteks käendavad kodulaene. Miks ei ole? Mingisugused värdjad ettevõtjad käivad kuradi, mul on jälle mingi 30 miljonit, panen siit väikselt mingi mingi 400 korterit tõmbame siia, 600 korterit sinna, sealt pooled ostame ära, üürime välja. Nagu saad aru, mingi siuke pask käib ja samal ajal türa noored istuvad seal kuskil kuradi, söövad oma kuradi tatart näost sisse nagu mina. See on ju putt siis, Nagu reaalselt, see on nii vittus. Ja siis sa mõtled, et sa lähed maale elama. Ma ostsin endale türa maale, ostsin kuradi maad, et mingi, et et kuradi 20 aasta pärast saan maale kolida, on ju. Nii. Türa, te olete vaatanud neid kuradi ehitusindu. Putsi, mul ei ole kuradi raha, et kuradi sinna mingit kuradi kaevugi panna. Türa, te räägite mulle mingi, et mine siis koli maale. Türa, kuhu maale ma kolin? Ja kui te tahate, et türa noored koliksid maale, siis vittu te need kõik kuradi koolid nahhui saadate maalt. Lasteaedu ei ole, koole ei ole, kuhu ma lähen sinna maale ja mis ma teen, siis panen kuradi 2-aastase lapse, panen kuradi hommikul bussi peale, saadan Tartusse lasteaeda või? Türa lollakad olete või? No täiesti perses lihtsalt. Nagu sorry, aga see türa tänane valitsus, türa see tõmbab nii tilti mind. Ja siis tulevad mingid libedat ja tulevad hakkavad rääkima, et türa sa pederastidele halvasti ütlen. No türa sellepärast ütlengi vittu, et me tegeleme mingi pasaga! Jätkame. Ei, kõik mis sa ütled ja kõik see on ju. Aga ma arvan, et seal on mingisugune kuradi hulk on ka, kes nagu üritab veits ta pead väänata ja ka nagu vaata sinna poole. Et... jah, siuke asi. Muidugi, siin on üks oluline aspekt ka, mida ma olen täheldanud tema kommentaariumis.
kuskil ühe tema klipi all ma panin tähele seda, keegi nagu küsis nagu hästi pahaselt kellegi käest ja sa ka ise ütlesid seda ja see on üks asi, mis te chatis ilmselt ka välja tuleb, on see, et nagu sa ütlesid, et on sündinud teise orientatsiooniga. Mina olen tema orientatsiooniga sündimisest rääkides, ma juba ütlen ära, ma tean, mis tuleb, aga okei, no kuulame kommentaare, mis ütlevad, et see ei ole kaasasündinud asi. Ei, ma saan aru, et see on... Jaa, ma ütlen ka. Ma tean, et inimesed on erineval arvamusel, ma ütlen kohe ära ja ma ei karda seda tunnistada. Mina tõsimeeli usun, et see ei ole kaasasündinud. Mina tõsimeeli usun, et see on asi, mis areneb välja. See ei tähenda, et sa kellegi, ja see ei tähenda ka seda, vaata, meil on täna 2 äärmust. Esimene on see, et sa sünnid pedena ja teine äärmus on see, et sa õpetasid ta pedeks. Ma arvan, et kumbki ei ole õige. Nagu tõsimeeli, ma arvan, et kumbki ei ole õige. Ma arvan, et keegi ei õpeta kedagi pederastiks ja ma arvan, et inimene ka ei sünni pederastina. Ma arvan, et see õigus ja tõde on kuskil seal keskel. Mida see tähendab? See tähendab seda, et meid mõjutab nii palju erinevaid faktoreid. Meid mõjutab mingi, ma ei tea, alustades mingisugusest majanduslikust keskkonnast sellega, millised inimesed meiega tegelevad, kui me oleme väiksed lapsed. Kas väikestel lastel lastakse mingisugune kuradi kuskil seal kuradi, türa küll ma ei saa seda sitta mutele ka panna praegu. Et kas nendel väikestel lastel lastakse kuskil seal kuradi toas ennast kuradi punaseks nutta või mitte. Kõik sellised mingisugused kuradi psüühilised mingisugused mured ja asjad, mis iganes, mis lastega kaasas käivad ja mida see laps tunneb, kui ta on väike, siis see koos tema arenguga kasvab ja areneb välja. Ja see ei ole see, et mingi, et kui sa hoiad teda mustas ruumis, siis temast saab pederast, aga kui tal on valge sein, siis ta on hetero. Seal on mingi väga-väga palju mingeid erinevaid asju. Tõsimeeli, mina usun nii. 2 OSV. Ja ma ei tea, nagu see ei ole see, et mingi, et ma nüüd kasvatan temast homo või et ei, ta sündis sellisena. Minu teik on see, et laps sünnib ja ta on puhas leht. Ta on puhas leht. Nüüd, kui sa hakkad seda last peksma, kui sa teda peksad 24/7 ainult peksad, siis vabandust, aga suht tõenäoliselt temast saab mingisugune värdjas, kes hakkab ka teisi peksma, sellepärast et ta ei oska muud moodi. Või temast saab mingisugune mõrvar või tapja või mis iganes, kui sa vaatad neid mingisuguseid, ma ei tea, Ameerika mingisuguseid kuradi mõrvareid ja asju, siis mingi classic story, mingi, mu ema peksis mind ja siis mu ema mingi suri ära ja siis ma lihtsalt mingi mõtlesin, et ma hakkan ise ka inimesi tapma. Saad aru, seal on nii palju erinevaid mingi asju. Ja kui me nüüd tuleme nagu selle juurde, et tõenäoliselt nad toovad ka kohe välja, minu meelest nad tõid välja, ma nüüd võin eksida, aga minu meelest Koik vist tõi välja ka selle, et mingi, et teadlased on ütelnud. Ma igaks juhuks nagu ütlen nagu selle, et Saksa teadlased ütlesid teises maailmasõja ajal ja enne seda, et valge inimene on justkui, nii. Mis see tähendas siis? Et neil oli õigus või? Nagu saate aru, et poliitikud on ära ostetavad, teadlased on ära ostetavad. Nagu teadus käib selgelt kaasas ka poliitikaga. See ei ole niimoodi, et mingi, et poliitika hoiab kogu aeg ühte joont ja siis kõrval on mingi teadus, kes on mingi täiesti teises otsas. Ei ole. Need käivad alati koos. Vahet ei ole, kes seal võimul on. Täna on mingi Trump võimul, täna räägitakse, et kuradi, et need mingi GMO-d ei ole head sulle, et türa ära söö seda paska, vaata. Nii. Aga enne, kui liberaalid olid võimul seal Ameerikas, demokraadid, siis oli mingi, see on chill, see on söögena. See, et lapsed paksud on, see on suht chill, see pole häda midagi. Et see oli üldse sellega seotud. Et teadus toetab täpselt seda, kes on võimul. See on lihtsalt minu teik, kui ei sobi, okei, so be it. Aga mina ei usu kumbagi. Mina tõsimeeli ei usu seda, et keegi sünnib pedeks või et keegi õpetatakse pedeks või et täna ma olen hetero, ma valin, et ma olen hetero, ma valin, et ma olen pederast. Ja miks ma seda väidan, et see seksuaalsus mitte ei õpetata, vaid kasvab välja siis vastavalt siis nendele välistele teguritele, kus see laps kasvab selles võtmes on ju. Et miks ma seda väidan, on see, et kui te mõtlete tagasi ajas, mõelge ajas korra mehed, kes te olete, mõelge korra ajas tagasi. Kui te käisite lasteaias,
kas teile meeldisid tüdrukud? Mina võin küll öelda, minule ei meeldinud. Ma mäletan, kui olid mingid sünnipäevad ja siis olid seal mingil tüdrukul oli sünnipäev ja siis mingi poisid pidid tegema tüdrukutele seal mingit kalli, siis kõik olid mingi rõve, Mina küll mäletan seda. Mina mäletan. Jaa, võib-olla see oli mingi allasurutud teema, võib-olla tegelikult meeldis, aga ma ei tea. Ja seal tiriti mingi patsist ja tehti igasuguseid asju. Ja nüüd tagantjärel on jah, et mingi, et me sellepärast tirisime neid tüdrukuid patsist, sest meile tegelikult meeldisid need tüdrukud. Aga kui ma tagasi mõtlen sellel ajal, siis mina mäletan küll, et seal oli mingi, et ma ei tea, mingi poisid mõnitasid üksteist, kui mingi tüdruk oli teemas, et mingi, miks sa selle tüdrukuga mängid, what the fuck, mis sul viga on, et sa selle tüdrukuga mängid? Ju rõve. Mina küll mäletan seda aega. Et ma ei tea. Eks inimestel on võib-olla erinevad mingid mälestused asjadest, aga mina mäletan küll seda aega väga selgelt. Seda inimesed arvavad, aga siis on jälle see sama vana küsimus, et siis ma küsin kohe selle ära kõikide käest, kes arvavad. Kõik, kes arvavad seda, et see ei ole sünnitud, siis on kuna sa tegid selle valiku, et sulle meeldivad tüdrukud ja et sa otsustad, et sulle poisid ei meeldi. Siis on ju ikkagi probleem selles, et sa kas sa oled biseksuaalne, et sul on selles mõttes võimalus et sul on võimalus valida. Sul on võimalus valida. Siis sa pead olema biseksuaalne. Just. Sest ma ütlen veel kord, minul ja Märdil ei olnud sellist võimalust kahjuks. Ei olegi ja mina nõustun. Ei olegi. See ei olegi võimalus valida, vaid see tuleneb nendele teguritele, kus sa sees oled. Jumal andnud seda võimalust, et ma saaksin valida, kes mulle meeldib. Sellega ma nõustun. Mulle meeldivad naised. Punkt. Ma ei saa valida. Mulle nüüd Märt meeldiks. Türa, ma ei saa valida, ükskõik kui palju ma tahan. Mulle meeldib Märt inimesena, aga ta ei tekita minust sellist sooja tunnet, et ma tahaks temaga asju teha. Jaa, et selles mõttes, et on ju täiesti, see ei ole homofoobne öelda seda, et ma leian, et seks teise mehega on utterly disgusting to me. Ei. Sama. Et selles mõttes, et see on huvitav et see narratiiv siiamaani püsib, et ta on selles mõttes praegusel hetkel puudub igasugune teaduslik alus sellele väitele, et öelda, et homoseksuaalsus või üldse seksuaalne sättumus oleks mingisugune teadlik valik, et sellist asja ei ole. Seda ma pole väitnud ka. Siis on erinevad uuringuid tehtud. Ma pole mitte kunagi seda väitnud. Sest et see on mõnes mõttes müsteerium, aga on täheldatud seda, et kui näiteks sünnivad kaksikud ja kui üks nendest on homoseksuaalne, siis see, et teine kaksik on ka homoseksuaalne, selle protsent on oluliselt suurem. Vaata, ja nüüd ta tõi välja selle, mina ei ole mingi teadlane ja mina ei ole mingi aga vaata kui huvitav, et on hästi suur protsent, et kui üks kaksikutest on pederast, et siis teine on ka, aga keskkond on ju sama, kus neid kasvatatakse, kui keskkond on sama, kui välised tegurid on samad, kus neist läbi tõmmatakse, kus neid kasvatatakse, kus neid hoitakse, kus nad imevad seda välist keskkonda, läbi nende inimeste ja mis iganes, siis hakkab veits klikkima, et okei, et kuule, kui niimoodi võtta. Mis tähendab, et seal võib olla mingisugune geneetiline tagapõhi, täpselt samamoodi. Aga on ka... palju lihtsam on öelda, et see on geneetiline, sellepärast, et kui sa ütled, et see on justkui mingisugune väline tegur või mingisugune siuke keskkonna küsimus, siis on see, et aga mis täpsemalt? Sest sellele on nii raske vastust anda ja siis seal tekib ka see, et need vanemad võivad süüdi olla. Ma ei ole seda öelnud, aga seal võib tekkida see ja keegi ei taha ju näpuga näidata, et näe, ise te olete süüdi, et oma lapse panite mingisugusesse X-keskkonda. Et I get it. Näiteks on täheldatud seda, see on statistiliselt reprodutseeritav, et kui sünnivad järjest pojad, siis põhimõtteliselt igal järgneval pojal on suurem šanss olla homoseksuaalne. Jällegi mõneti make ib sensi minu peas, vähemalt see make ib sensi selles võtmes, et kui me räägime esiklastest, siis esiklapsed on alati kes? Need on inimesed, kes on alati iseseisvamad ja viimased lapsed on vähem iseseisvamad. Ma usun, et enamus nõustub sellega.
lihtsalt sellepärast, et viimaseid nännutatakse ja tehakse mingisuguseid hullullu ja hallalla ja noh, et jällegi keskkond muutub ajas. Tahetakse rohkem toeks olla lapsele, sellepärast, et see on meie viimane laps, ta on meie pesamuna, ta on meie, you know. Ajustruktuurides on täheldatud erinevusi. Jaan ütleb vastupidi, sa ütled sellepärast, et sa oled viimane laps, ma eeldan. Pigem on nagu teadus sellel seisukohal, et ei ole võimalik nagu kätt täpselt peale panna sellele, ma ei ütle, et kõik aga kõikide eelduste kohaselt on tegu bioloogilise asjaga, mis sünnib inimesega kaasa. Mina ei nõustu, ma ei usu, nagu ma tõesti, ma ei usu. Nagu see narratiiv võiks nagu juba ära lõppeda, et see ei ole nagu valik. Pluss, ei, see ei olegi valik, seda ma ka nõustun. Kõige parem küsimus ongi nagu see, et noh, et kui, et seda hetke, kus kohas ma nüüd istun maha ja otsustan, kas mulle meeldivad mehed või naised, sihukest asja ei ole. Seda ei ole ajaloo jooksul tegelikult suudetud nagu leida, et keegi seda otsustas, unless need inimesed on olnud biseksuaalsed, aga ega nemad ka tegelikult ei vali ju selles mõttes biseksuaalsel on nagu see asi, et ta sai, vähemalt vanasti, ta sai ühiskonda paremini nagu sisse sulanduda, sellepärast, et ta võttis selle ühiskondliku normatiivi ja elas nagu selle järgi, on ju. Aga ta on endiselt, ta võib olla biseksuaalne, et orientatsioon käib suga ikkagi kuskil kuklas kaasas, sa ei vali seda ja see nagu toimib. Sa võid elada seda elu, et sul on traditsiooniline pere, aga samal ajal vaatad kõrvale, vaatad nagu samassust inimesi ka. Et mulle ei meeldi, et me räägime seksuaalsest sättumusest kui mingisugusest hästi binaarsest, hästi lihtne asi. No it isn't. Super complicated, väga keeruline asi. No aga jälle ühiskond ja keskkonnast rääkides siis samamoodi ju, kas need Spartad polnud ka mingi enamus mingid homoseksuaalsete kalduvustega või? Aga huvitav on see, et noh, nad nagu olid samamoodi homoseksuaalsete kalduvustega, sest nende keskkond oli selline, ühiskonnas nad käitusidki niimoodi, aine, väga huvitav. Aga peale seda nagu ja see on nagu ebamugav mõne inimese. Mis nad kõik koos sündisid siis mingi... see ka, et ta nagu ütles selle samal... Et siis oli nagu hästi palju seda geeni järsku. Meile vastuses, et... Aga kust tekkis siis? Et nüüd ta on nagu välja visatud, on ju, ja et on võimalus, et see emo värk võidakse uuesti üle vaadata ja siis ikkagi hakkavad noored ja lapsed maksma ema eest. Ja siis on mul tekkis kohe jälle küsimus, et Okei, kuulame uuesti, see on hea küsimus, kuulame korra uuesti. Biseksuaalne, et orientatsioon kuskil kuklas kaasas, sa ei vali seda ja see nagu toimib. Sa võid elada seda elu, et sul on traditsiooniline pere, aga samal ajal vaatad kõrvale, vaatad nagu samassust inimesi ka. Et mulle ei meeldi, et me räägime seksuaalsest sättumusest kui mingisugusest hästi binaarsest, hästi lihtne asi. No it isn't. Super complicated, väga keeruline asi. Ja see on nagu ebamugav mõne inimese jaoks on seda tunnistada, mulle tundub. Ja siis on see ka, et ta nagu ütles selle samal minule meile vastuses, et nii, uus teema. Et nüüd ta on nagu välja visatud, on ju, ja et on võimalus, et see emo värk võidakse uuesti üle vaadata ja siis ikkagi hakkavad noored ja lapsed maksma ema eest. Ja siis on mul tekkis kohe jälle küsimus, et aga kellele oli türa sellest naljast kasu praegu? Ja ta ütles seda sinu lause peale ka, et jah, et ta on mõelnud selle peale, vaata, et see, mis ta ütleb, on, et see võidakse nagu võtta. Ja siis on jälle see küsimus, aga miks sa ütled, et praegu teeme näo, et see läheb tõeks. Ma ei tea, kas see saab niimoodi minna või saa, aga teeme näo, et see läheb tõeks ja ongi niimoodi, et Kris on nüüd välja visatud ja need mõtlevad Reformierakond Isamaa teevad uue hääletuse, mis iganes ja hääletatakse, et davai, et ongi see 5 eurone. Ja siis kes kellele peab nagu peeglisse vaatama praegu, miks see juhtus? Ma igaks üks vastan sellele ka ära, sellepärast, et ma saan aru, et inimesed, kes ise ei ole poliitikas aktiivsed, ma nüüd ei taha solvata, aga ma saan aru, et inimesed, kes ise ei ole poliitikas, nad lihtsalt väljast sisse, nad ei saa mitte munnigi aru, mis seal sees toimub. Minu puhul näiteks, kellele see oli kasulik? See oli kasulik minule ja minu valijatele. Lubage, ma selgitan. Väljaspoolt sisse vaadates te ei saa aru, mida vittu toimub. Sellepärast, et te olete väljas, te ei ole seal sees. Ja tõesti, ma ei jõua iga päev selgitada seda ühte ja sama teksti. Ehk siis, kui te ei ole olnud siin, et seda kuulata, siis te lihtsalt tõenäoliselt ei olegi seda kuulnud. Aga mina ei oleks mitte kunagi saanud osaleda Riigikogu valimistel Tartu linnas. Mitte kunagi.
Isamaa koosseisus. Mitte kunagi. Ma ei oleks saanud. Miks? Väga lihtne. Meil täna on Tartu nimekirjas, ütleme siis tulevases nimekirjas, sest ma ei saa seda täna veel confirmida, aga meil on tänases nimekirjas Tõnis Lukas. Tõnis Lukas esiteks tõenäoliselt ei oleks üldse nõus olnud osalema Riigikogu valimistel, kui mina olen temaga samas nimekirjas. Ta ei oleks nõus olnud sellega, mina ei usu. Nagu tõsi, meil pekstes ka ei usu. Ja siis, kuna Lukasel oli suurem tulemus kui mul, siis mind oleks välja pushitud. Juba puhtalt Lukase pärast. Aga lähme edasi. Seal on, järgmine tulemus olin mina. Sellest järgmine tulemus oli Sandra Laur. Nii, kõikide projektsioonide järgi vaadates on Tartu linnas Isamaal 2 Riigikogu kohta. 2. Aga juba meid suuri häältetoojaid on 3. See on juba probleem, on ju? Nii, aga nüüd tuleb mõelda veel selle peale, et tegelikult meil on nimekirjas veel väga tähtsaid inimesi, keda tõenäoliselt tahetakse ka saada Riigikokku. Näiteks, seal on see kuradi, ma nüüd eksin võib-olla nimega, aga see Laurive oli, ma nüüd perekonna nime ei mäleta, fraktsiooni aseesimees, ta on kiirabi esimees või kiirabi boss või ma ei tea, kuidas teda kutsutakse, ühesõnaga kiirabi mingi boss. Siis on see, kes nüüd tuleb kuskilt Lõuna-Eestist tuleb üle Tartusse, kellest saab järgmine Tartu abilinnapea haridusvaldkonnas. Naisterahvas. Temale kuulus ka see kortermaja või seal kortermajas kuulus korter, mis oli see Kruked, vaata, mis uus kortermaja ehitati ja üks oli tema korteritest seal. Mitte Merle Kivest, vaid see teine naisterahvas. Ma ei mäleta nime, sorry. Et siis Merle Kivest kindlasti, Ulla Preeden, just. Siis Merle Kivest kindlasti pannakse nimekirja. Ma ei imest, tema tõenäoliselt ei ole nagu, aga Ulla Preedenit kindlasti tahetakse, sellepärast, et ma ei imestaks, kui teda näiteks tahetakse või mõeldakse mingisuguse haridusministrina. Lihtsalt väiksed mõtted on ju. Et meil on Tartu nimekiri on liiga räige. Sealt ei saa ja kõige suurem probleem, miks näiteks Lukasest rääkides veel, kõige suurem probleem on see, et vaata Riigikogu valimistel on ka selline süsteem, et seal on 1., 2., 3., 4., 5 on ju, aga seal töötab täpselt samamoodi see, et kui näiteks mina teisena saan rohkem hääli Lukasest ja siis 3. saab kuradi Lukasest rohkem hääli näiteks Sandra Laur, siis Lukas jääb välja ja see on putt siis Isamaa erakonnale. Neil on vittus. Seda ei lasta läbi. Ehk siis ma ei oleks saanud Tartus kandideerida niikuinii. Sealt tulenevalt, kuna ma ei oleks saanud Tartus kandideerida niikuinii, siis sellisel juhul ma ei oleks saanud seista Tartu inimeste eest. Just täpselt. Ehk siis see ongi kasulik minule ja minu valijatele. Samamoodi, isegi kui ma olin koalitsiooni fraktsioonis, siis saate aru, et meil oli mitte koalitsiooni, vaid fraktsiooni koosolek. Ma sain seal lihtsalt mingi tund aega tuppa selle eest, et ma julgesin minna ja võtta sõna Tartu noorte selle kuradi emo eest. Ma sain lihtsalt tund aega tuppa seal. Nagu mingi tuppa sittunud kass. Nii. Ja sealt tulenevalt nad oleks võinud selle juba nüüd viimasel volikogu istungil oleks võinud uuesti teemasse tuua. Nad ei teinud seda mitte sellepärast, et mina olin selle vastu nüüd uuesti on ju, vaid sellepärast, et nüüd ma suutsin selle puhuda nii suureks, et nemad näevad nii putsis pasad välja, kui nad selle uuesti teemaks toovad ja selle ära lõpetavad. See 35 000 euri, see on, sorry, aga see on mingi mõttetu raha tegelikult. Aga meil on vaja ikkagi ju linnaisadele palka maksta. See on ju oluline. Vot, okei. Aga jah, minu hinnangul tõesti, see oli kasulik mulle nii poliitiliselt kui ka
siis miks poliitiliselt, ma võin siis korra veel üle öelda, sellepärast et punkt A, ma ei oleks saanud niikuinii Tartu linnas kandideerida, ehk siis, mida see tähendab, on see, et ma justkui mõneti pean vahetama paati või minema üksikkandidaadina, 2 varianti. Suur laste ja noorte kaitsja Chris Kärner keeras ise selle pasa... Oma erakonda ei jõua teha aastaga ja seal oma erakonna sa võid teha, okei, ma parandan, oma erakonna sa võid teha, aga sul ei ole rahastust selle jaoks, minul ei ole rahastust selle jaoks, et sellega teha Riigikogu valimistel mingisugust tulemust. Selleks on vaja 100, kui mitte miljoneid eurosid. Endale praegu maha, on ju. Ja ma fucking kõik seda, mis ma räägin seda sellepärast, et ma ei ole Chris Kärneri heiter. Vastupidi, nagu selles, ma arvan, et... Aga tulles veel selle juurde, et miks see veel oli kasulik, oli sellepärast, et okei, ma nüüd tõmbasin jälle selle ülevõlli nalja, on ju, aga ma teadsin, et sellele järgneb meedia niikuinii. Noh, ma ei teadnud, et see läheb nii suureks. Samamoodi nagu ma ei teadnud ka, et see esimene asi, see mingi sotside pumbaga tullamine, et see nii suureks läheb. Aga... alati ma pean arvestama sellega, et okei, mingisugused asjad võetakse kontekstist välja, mingid naljad keeratakse üles ja siis hakatakse seda jahmerdama. Ja ma tean, et ma olen võimeline need ära selgitama ja ära põhjendama nii oma valijatele kui ka oma uutele valijatele. Täna ma tekitan endale poliitilist kapitali mitte ainult sellega, mida ma teen volikogus, vaid ka sellega, mida ma teen volikogust väljas. Ja see, mis ma teen oma striimis, see on striimis, on ju. Seda näete teie, kes te siin täna olete 700 inimest, on ju. Aga saate aru, et sellest 700 inimesest elab Tartu linnas võib-olla 200. Nii. See tähendab, et mul on siin 200 valijat, aga kui ma lähen reporterisse, mida vaatab näiteks õhtul mingisugune 70 000 inimest, siis ma olen 70 000 inimese juures, kui ma selgitan seal ära, miks ma ütlesin, et ma ei tea, sotsiaaldemokraadid tuleb hukata. Noh, saate aru, see on poliitika, see on reklaam, see on turundus, ma pean seda tegema. Kui ma tahan, et meil noortel oleks võimalus, ma tulen tagasi selle striimi alguse poole või selle video alguse poole, kui ma tahan, et meil noortel oleks reaalne tulevik, et me saaksime vittu osta endale enda kodud ja et meil oleks normaalne elada oma riigis ja teha lapsi. Saate aru? Selle jaoks ma teen seda, sest ma ka ise tahan olla. Saad aru? Et see, et ma võitlen teie eest, see automaatselt tähendab, et ma võitlen ka ise enda eest. Ma tahan ise, et mul oleks parem olla. Ma ei taha seda 300 eurot, ma tahan näiteks tulumaksu vabastust tahan. Maksin 2,5 tonni eile tulukat. Noh, vittu, 2,5 tonni eest, sorry, aga ma oleks ma arvan, et ma oleks päris hästi saanud. Selle eest ma oleks saanud endale ma ei tea, mingi pool vundamenti oleks saanud ära laduda või ma oleks selle eest saanud endale kaevu panna või. Noh. Õige koha peal, tal on lihtsalt mõned asjad, mis lihtsalt meie arvamused ei ühti, on ju. Ja kui ta ütles ka, et nagu inimesed, kes on mind 9 aastat jälginud, on ju, et teavad, kuidas ma asjast arvan. Ja ma tean ka väga hästi, mida Chris asjadest arvad. Lihtsalt nüüd sa oled natuke teistsuguses positsioonis ja praegu sinu sõnad lõid sind uksest välja. See on väga vale vaatamine. See on see sama vaatamine, et nad vaatavad väljast sisse, nad ei saa aru. Vabandust, see 1600 häält on väga kõva saavutus, mis me tegime, chat. See on ajalooline ja kõva saavutus. Esmakordne vend. Aga ainuüksi sellega sa ei mängi ennast ära. Sa ei mängi ära ennast. Sellest ei piisa. Vähemalt Isamaa erakonna fraktsioonis või nimekirjas sellest ei oleks piisan. Kas me saame öelda seda nüüd lõpuks? Issand jumal, get ready. Seisus kohustab. Ei, see on ka väär. See on väga vale teik, et seisus kohustab. Ei kohusta. Mul ei ole mitte ühtegi asja, mis kohustab mind midagi ütlema või tegema siin laivis. See on, ma saan aru, ta tegi tõenäoliselt nalja. Aga see on ka bad take. Ta ei ole enam pundis. Tema ei saa enam vastutada sellest, kuidas Eesti või Tartust elu paremaks läheb. Ja see on nagu see kõige kurvem asi. Teine kurb asi, mis on see, et ükskõik, mis toimub, siis alati Märt saab rohkem pähe. Näiteks selle sama video all Isto vaatab, on ju,
Märt kolik... ma võin kohe ära selgitada, miks Märt saab pähe, sellepärast Märt saab alati rohkem pähe, sellepärast et mingisugune, ma nüüd ajas võin eksida, aga see oli äkki 2017, 18, 17 ja 17. Me tegime Märdiga mingi Discordi kõne, kus me rääkisime ka, kusjuures uskuge või mitte, poliitikast. Ja ma juba siis olin kriitiline sotsiaaldemokraatide üle. Ma juba siis olin kriitiline, sest tollel ajal kas mitte Märt ise ei olnud sots või igatahes ta võttis väga palju sõna sotside teemadel, et ta oli nagu nende kõva toetaja igatahes. Ja ma juba siis olin kriitiline ja siis me rääkisime ka mingi maailma teemadest. Mingi täiesti mingi, ma ei tea, me tegelikult rääkisime mingi mõttetutest asjadest. Aga ma mäletan, et me rääkisime ka mingi poliitikast ja siis tollest ajast saati on mingisugune teema, et kuna ta nagu tollel ajal võttis nagu nii kriitiliselt sõna kogu selle teema juures, siis ja mina olin justkui tema vastu alati, siis seal tekkiski see õõrumine ja tõenäoliselt sellepärast on see ka nagu jäänud nii, vähemalt vanemate vaatajate mõistes. Ise ju vana kapihaba, sellise Vikerkaare klooni heietusi pole mõtet kuulata. Järgmine kommentaar. Märt paadunud liberastina homopropagandista ei ole küll inimene, kelle arvamust selles kontekstis tahaks tõsiselt võtta. Fakt on see, et niikuinii need, kes arvavad teistmoodi, ei võta meie arvamust tõsiselt. See on teie valik, aga see on huvitav, et nagu kuidagi Märt alati nagu kuidagi võetakse nagu ette. Nagu... Sest et ma olen olnud aastaid avalikult nagu liberaalsete vaadetega, siin ei ole absoluutselt mitte midagi imestada. Mulle lihtsalt meeldib, et see on nii tore, et Märt on kapi oma. Ja tõesti, ma olen edukas kapi oma, kes on suutnud olla peaaegu fucking varsti 15 aastat abielus ja 2 lapsi isa. Yeah, true, fucking based, kõva. Aga COVID ajal oli näha, mis mehed need 2 liberaali on. Koik täis kukk ja see teine plähmerdis veel hullem. Fakt pole vaja teha kontrolligi. No vaata, aga siin said sina rohkem, sest see on veel hullem. Mis siin veel oli? No okei, ega kui inimestel ühe suutne vaade ei saagi hoomata laiemat pildi keep going. Aga keegi ütles ka nagu, ütles ka nagu positiivselt, et Märil ja Andres on mõlemal 2 last. Ehk konservatiivide mõttes on panustatud Eesti iibesse. Mitu last on härra Eesti iibe parandaja Chris Kärneril veidrad kommentaarid siin inimeste poolt. Pigem on Chris ise kapi oma ise juba seal 30-ndates. Ma ei ole nõus sellega, et see kapi oma või sellega, et ja ma kunagi ei tõsta seda nagu esile. Ma ei taha tegelikult. Ma juba selgitasin ära, miks mul ei ole lapsi. Eesti riik, kus sinu lapsed on, see ei ole aus. See ei ole sama. Ma arvan, et majanduslikult, kui sa ei ole piisavalt võimekas, siis ei ole õige hetk teha lapsi. Aga sa võid sellele kergelt irooniliselt peale vaadata küll. Näiteks ma toon selle sama näite, kunagi küsiti mult, et miks su vanaema sind kasvatas või miks sa vanaemaga elasid mingi. Ja siis ma ütlesin talle, et sellepärast, et kui mu isa ja ema mind tegid, nad olid 19, neil ei olnud koolid lõpetatud. Ilmselgelt mu vanavanemad aitasid mu kasvatamisega. Nagu, ma ei tea, loogiline äkki või ei ole või? Minu meelest on nagu. Et kui mingi 19-aastasena saad mingi lapsed üle koolid lõpetamata, mingi kõik on nagu justkui putsis sellel ajal veel 96. aastal. No ma ei tea, Et ma ei taha näiteks enda lapsi anda oma mingi vanematele kasvatamiseks. Sest ma ei taha lihtsalt. Ja selleks ma tahangi olla kindel, et ma olen võimeline neid kasvatama enne, kui ma need teen. See tekib nagu see moment, et ma saan nagu aru, et lõppkokkuvõttes, kuna ma olen... Aga jah, selles suhtes, et see on valid point, et konservatiivid, kes justkui võitlevad siis iibe tõstmise poolt või eest on ju, et siis neil peaks olema nagu rohkem lapsi. Nõustun selles suhtes, et see on ju loogiline, et kui sa ikkagi millegi eest seisad, et siis sa nagu oma nahaga ka seisad selle eest, on ju. Aga ma arvan, et siin on mõistlik vaadata siis Eesti esikonservatiive, kes ju tegelikult on ka iibega ju justkui väga selgelt plussis. Nüüd see ongi see koht, kuna ma olen liberaal, siis mul ongi see, ma saan vaadata konservatiivile peale, saage lapsi, nagu näiteks Järvan on ju. Ja siis ongi see, et you do you, sul ei ole, sina ei pea lapsi saama, kui sa ei taha. See on sinu valik. Aga mina saan aga natukene selles mõttes hekselda seda, et ma ei saa nagu rünnata, ma tunnen, et mul ei ole õigust rünnata 29-aastast mees, kes on noor mees ja tal ei ole veel lapsi. Aga mul on õigus rünnata juba näiteks üle 40-aastast meest, et okei, nüüd sinu nagu tegelikult võiks olla. Ei no, kokkuvõte on see, et kui ta tuleb, siis ta tuleb lihtsalt. Ja siis sa lihtsalt pead hakkama saama, nii ongi. Et kedagi rünnata, et lapse saamine on igaühe enda valik. Aga räägime parem, mis Vilja tegi meie Krisiga. Jah, Vilja küsib, siis oli saade, lugesin kommentaare ka taaskord. Kiisele saab ilgelt palju puid alla.
Ma kogemata deleetsin mingi message ära vist Kas kogemata. te ühtegi Vilja Kiisleri saadet vaadanud? Kas te ei tea, et see ongi tema stiil? Et kas te nagu üllatute selle peale siiamaani? What a bunch of fucking dumbases. Aga mõned väljavõtted siis, mis seal oli, et Kiisa küsis, et Isamaal oli ta nagu porisaapa küljes juba enne valimisi. Oleks nad saanud, oleks teid nimekirjast eemaldatud, sest ütlesid, et Tartu on pederastide pealinn, soovitasite mustanaarsed Eestist välja saada, naised valitsusest maha võtta, Reformierakonna rippu lasta, sotsid seina äärde panna. Äkki ei tahagi ükski erakond teiega tegemist teha? Ja vastus oli, et siis olgu nii, olen poliitik täpselt nii kaua, kui meid valitakse. Mina ei ole tavaline elupoliitik, kes paneb nahast välja kõigile meeldida, selleks ei ole vajadust. Täpselt, nii ongi. I stand by it. Kurat, see nahast välja pugemine nagu mõnes mõttes see positsioon, mis ta siin välja ütleb, there's nothing wrong with this, see on nagu okei, selge, sa oled selline poliitik, et sul on seisukohad ja sa ei tagane ja sa ütled, mis sülg suhu toob ja see on fine, kui sa teed sellise valiku, siis see on fine. Aga see vähendab sinu šansse läbi viia poliitikat, mida sa isiklikult läbi tahad viia. Jaa, ma nõustun, et see vähendab mu võimalusi poliitikat läbi viia, aga ma ei saa minna ajas tagasi. Et ma nüüd lähen 10 aastat tagasi ja ma nüüd lähen ülikooli riigiteadust õppima ja siis 10 aasta pärast ma täna olen peaminister. Ma ei saa seda teha. Ehk siis, kuna ma ei saa seda teha, siis kuna mul täna on olemas relvad, relv 1, 2, 3, 4 ja 5. Ma saan kasutada ainult neid relvi. Ma ei saa kasutada neid relvi, mida mul ei ole. Ja siis ma kasutangi neid relvi, et teha seda kõike nii palju ja nii suurelt, kui mul vähegi võimalik on. Mul ei ole muid variante. Nagu räägitakse, see on see, et kas sa oled parketikõlbulik ja parketikõlbulikkus on tegelikult ikkagi selline asi. Ja kui vaja, siis ma olengi see, kuda ma nüüd ütlen, kui vaja, siis ma olengi see tööhobune. Kui näiteks, ma toon näite, et näiteks kui on vaja, siis ma olen see tööhobune, kes näiteks Tartus toob, ütleme, et mingi 3-4 tuhat häält. Oletame, et me toome, et me saame hakkama. Nii, ja tänu sellele võib-olla mingisugune X erakond saab, ma ei tea, oletame, et siis tehakse mingisugune protsentide ja mis iganes sealt kuskilt tõmmatakse välja, üldnimekirjast siis tekitatakse näiteks X erakonnale tänu sellele mingi 1 koht juurde. Nii, ja siis see ongi tänu minule. Ja siis tänu sellele on selle erakonna juhid paremal seisul, et siis viia läbi justkui neid punkte, mille eest mina seisan. Et see, kuda ma ütlen, ma ei ole ahne. Mida see tähendab on see, et mina ei pea olema peaminister, et teha poliitilisi otsuseid, vaid mina võin olla see mees, kes kirjutab selle valmis, saadab selle peaministrile edasi või läheb, et jõu, mees, näe. Mul on vaja seda, selle eest mul on kogu aeg seisnud, see on see, mille eest noored seisavad, mida meil on vaja, vaja. Ma võin olla see mees, Mina ei pea olema see, kes on seal 8 erineva kõrgharidusega, istub seal pukis ja ütleb, et sina, sinna. Et kui vaja, ma võin olla ka see tööhobune, Et see ongi nagu see, et selleks sa ei pea olema, selleks et poliitikat teha, sa ei pea olema, kuda ma ütlen, sa ei pea olema juhtiv poliitik, vaid sinu käes peab olema rahva usaldus ja rahva võim. Selles võtmes, et poliitikud kardavad kõige rohkem mida avaliku hukkamõistu, sest see on nende poliitiline kapital, Saad aru? See on nende poliitiline kapital. Ja kui näiteks minul on see rahva toetus ja rahva justkui see mingisugune mis iganes on ja kui rahvas näeb, et näiteks minu erakonnas on mingisugused inimesed, kes ei käitu nii, nagu ka minu valijad, kes justkui ongi need noored on kes ongi kuradi närvis ja vihased, kes näevad, et türa, et näe vaata, näiteks Tõnis Lukase pealt, et näe vaata, türa ongi selgrootu raisk. Siis nad kallivadki selle üles ja see tõmmataksegi kuradi meedias kuradi suure kuradi tähtede kuradi paugu alla. Ja see ongi see justkui meie võim, meie võimalus päriselt midagi ära teha. Et mul väga rohkem sinna midagi nagu ei olegi lisada.